lupa like, comment, and subscribe. Karena subscribe itu gratis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang. Hari ini tadi aku masak mie di Korea, soyabin ya guys. Pedas ini. Ini nggak pedas sih, tapi aku tadi campurin. Kita cabai rawit. Oke, sebelum makan kita wajib doa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Mari madang. Ini ada peyek kacang. Yo, siapa yang mau makan bareng sama aku? Kesini datang. Yuk, mangan yuk. Wow. Mari makan.
Alhamdulillahirrahmanirrahim. Habis guys. Tidak lupa selalu minum air rendaman Bioklas, air kesehatan. Alhamdulillah. Tidak bosan untuk selalu mengingatkan kepada teman-teman semua bahwa dengan minum air Bioklas, insya Allah kesehatan kita akan terjaga. Karena apa? Namanya minum air ya, tetap ada banyak manfaatnya. Untuk tanya-tanya lebih jauh, boleh nanti saya tautkan nomor WA saya di deskripsi ya. Jangan lupa untuk selalu menonton vlog-vlog saya selanjutnya. Terima kasih. Jangan lupa like, komen, share, dan subscribe. Karena subscribe itu gratis. Sampai jumpa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Mi oru. Mi oo. Oh. Mi hangko lah. Oh, hangkoi. Hangko eh. Wah, kanan suara. Keting cetau lah.